Ärge teie suitsutage, see rikub tervist saadanast. Aga ikka ei, siinpool päris võõratu ilm on. Kaset kõik on ägedalt ärmas. See mul tankitõrje plödiseb. Kes on siin vähe jälgid mu ka, need teavad. Aga plaan, minna metsa. Palkonn. Hakata palke märkima, vaatab palju siin kokku tuleb neid. Näitame. Eile panin batuudiga kokku, sain lõpuks aru, et vist enam see aasta suve ei tule. Hüpata ei saa, panin batuudi kokku, see on nüüd tähevärav sinna hüppad hooga sisse. Kui läbi lähed, siis on väga äge maailm, aga tagasi põrkad, siis ei ole veel valmis selleks. Aga siuke ilus. Vaatasin, just oli, no ütleme 10 kraadi praegult külma, mõnus. Kased on hästi ilusad, paksult ärmas. Siin kohe, üks paistab siin kohe. Aga jah, mõtlen, et röndaks siit kuskilt sisse. Lund on. No, jah, kohe kõnnin. Mingi 30 senti peaks olema. Noh, jah, kas mingi 30 senti on. Patereikindad ka. Patereid sees vaatan, kuidas nad töötavad. Tegelikult ma ei ründagi siit sisse üldse. Siit on pikk maa minna alla. Läheks hoopis sealt. Nii-öelda kuskilt sealt lähemalt teed. Tulevane tee. Aga hästi ilus. Võõratult ilus. Talv ei ole üldse koole. On ju ilus. Ai kurat, põhiline tööriist jäi maha. Kes arvab, mis see võib olla. Ühe tööriist juba kaotasin ära, just tegin asja uue. See, millega ma sügisel siin tegin vigureid. Tegin ise seal tööriista. Nüüd on ta kadunud. Loomulikult palgi läbimõõdu mõõtmisnöör. Tegin ilusa rohelise, läheb loodusega hästi kokku. Siin on 0, siin on 1 sõlm, 20, paned ümber puu.
Ja siit järgmine sõlm on 25. Et nüüd plaan muutus kogu selle palkmaa ehitusega, mis ma siin sügisel juba natuke tegin, seal lohistasin palki paigale ja mingi pesa paigale ehitasin. Et plaan oli 6x6 teha. Siin asjad on nüüd muutunud ajapikku. Tuli veel siuksele ideele, see ei ole ka muidugi veel fakt. Siin on veel aega, kuni palki lõikama hakkab. Aga ma arvan, et see versioon jääbki praegu esialgu, et see tundub loogilisem. Ikkagi ma teen elus esimest korda sükest asja. Ja kui sügisel siin tõssingi neid 6-meetrised palke, mingi 20 oli läbimõõt tüve otsast. Mul ikka andis neid sinna lohistada, et mulle live videod ja need asjad seal on olemas, keda huvitab, saab vaadata. Aga jah, et nüüd veel täpselt muidugi ei tea, kas teha nüüd mingi 3x4 või 3x5. Ma arvan, sinna 4 meetri juurde tegelikult jääb, kas teha siis 4x4 või 3x4 mingi sükene. Sest jah, üks ei ole päris lihtne ja siis üks lume sees, seda tuleb siia kindlasti veel juurde sama palju, praegu on mingi 30 senti, et siin möödunud oli niimoodi seda lund sinna. Et eks seda kõike näeb, aga vist jah, aga siis point nii ongi, et teeb ühe putkakese valmis, ütleme neid ühe toa ja sealt jätkab teist, et siis moodulite kaupa juba tekkis ka idee, kuidas seda asja suunitleda, et kuidas seda plaani või need maja teha, et alguses oli 6x6 ja terrass siuke ümber, aga jah, see läheks liiga rängaks. Kuigi äge oleks, aga üks ei jaksa. Väikeste arutelude käigus jõudsimegi järeldusele, et teekski niisugused väiksed moodulid nagu. Ma arvan, et 4 maksimumpalk, mis ma seekord teen talvel, siis ma jõuan neid liigutada ka kuhugi ikkagi. Kuigi lume sees see kõik on lihtsam näha, aga ikkagi. Ja siis teeb nagu juurde sinna. Et nüüd mul siin vahepeal jälle tekkis visioon. 3 sükest 1, 2 ja 3 umbes üks U-tähega. Eks ta ma võib-olla seda pärast seletan või hiljem näete, et kuna päike on alati sealpoolt see päike tõuseb, onn on seal siis kuskil selle allkünkal, et see päike tuleks ja õhtune loojang, siis saaks seal vedeleda terrassi peal, vaadata päikest, kodulut nautida, saun on kuskil siin-seal, mida iganes. Mingi siuke plaan, aga see ei ole jälle kindel. Nii, paneks nüüd oma patarei kindlad ka kätte. Ja siis vaataks, kuidas need asjad just toimivad. Poest ma ostsin aasta või 2 umbes tagasi. Proovisin, soojaks läksid. Nii, kumb käsi see on? See on see. Siin on 2 asendit, 50% võimsust ja 100%. Kuna see käsi mul natuke vigane, pelgab rohkem külma, siia panen 100, teisele panen 50. Vaatame, kuidas asi õigustab. Nii, klapp kinni. Soojendus läks peale, teisele sisse lüütama. Taskud näve, siuksed nusserdused pisikesed on. Aga vaatame, mis ta siis teeb. See läks 100 peale. Ja nende kopsikutega päris raske neid kindlad kätte saada. Paljaltki neid annab kätte panna. Ilma selle kopsikutega ongi juba suht risuks muutunud nad. Ma ei tea, kas need üldse on töötavad. Juba auke täis, et ma ilma patareideta kasutasin neid. No vaatame, kuidas see töötab. Lähme siis muidugi, veel üks asi. No ihvlab metsana. Kõik asjad jätab maha. Sügisel käisin ka puid tegemas. Sae kaasa. Bensu kaasa. Kõik tipp-tapp. Lõikama. Ega ma ka mingi spetsialist ei ole. Ja loomulikult lõikad maad ja ikka sul läheb kett nüridaks ja kuskil selle all. Ja
ei võtnud saeviili kaasa, noh, aga nüüd ei võtnud värvi kaasa, millega märkida puid. Värv olemas. Ei tea, nüüd kaua see külmas toimib. Seda ei oska öelda. Aga jaa, siit juba näete, hästi järks on. Aga ma juba siit näen ka, kui palju neid märgitud saame. Et lähekski märgiks, vaataks, palju sul maha tuleb ja mis sealt maha tuleb ja. Et noh, kui mul tookord oli arvestus mingine 50 palki äkki oli. Kui ma arvutasin välja tookord, et kui see 6x6 teha, 50 palki, siis saaks nagu seinad püsti. Noh, tegelikult see on lihtne arvutada. 20 senti palgi kõrgus. Noh, ma arvan lihtsalt ma mingi 2 meetrist küll ei hakka ehitama. Sellest ma rääkisin kaugele oma varemas videos. Aga jah, et palkmaja metsa on nii palju, kui ma olen videosi vaatanud. Vihjeid saanud, ega ta ongi. Mida madalam ta on, mida väiksemad aknad, seda lihtsam on kütta. Ühesõnaga, mida vähem nüüd auke on, seda soojam sul see asi saab olema. Paneski siit sisse. Et mida vähem on neid auke ümber ringi sul, seda lihtsam on kütta sooja sees hoida. Oh, sugot. Sügisel oli palju lihtsam käia. Hakkagi sealt onni juurest pihta. Et kui lähme kodu juurest kaugemale jah, et siis on lihtsam neid palke tuua kohale kõike. Siin on. Noh, point on ka, et võtangi märgin siis kohe võimalikult maa lähedalt. Noh, see on kasepuu muidugi, aga lihtsalt näited. 25 on maksimum, mis ma võtan. See ongi, ütleme, 4 senti maha. Loll lammas, 4 senti, 4 meetrit maha. Ülejäänud jupist juba saad teha saelauda, midagi on ehitust. Ülemine ots siis juba läheb. Noh, ma arvan männist. Siin on see mänd. Sellest tuleks isegi 2 tükki välja. Alt 25 ja noh, pigistab silma kinni ja. Aga see on küll advaots. Juba me siin ei lähe enam saematerjalikski lauaks või mida iganes. See juba ekseldad ära, saad küttepuid ja mädamad oksad ja ladva otsi. Et võimalikult vähe läheb kaduma. Ja muidugi plaan on ka tuua. Siin vist on juba see, läks kaamera ühe viltu. Et lihtsalt tooks ka neid juba siuksed nabakõrguseid või rinnuni. Juba siuksed nii-öelda kuuseistikuid. Istutaks igal pool kohe asemel, oissu kohta auk oli. Istutaks asemele neid. Vähem plaane küll, et kõik, mis maha võtan, selle istutan tagasi. Aga miks mitte ka panna rohkem neid. Aha, palgid juba paistavad. Keegi ära varastanud ei ole. Algpõhi 6x6 on 3 külge valmis. Kurad ilus. Uskumatu. Kurat, need kindlad küll midagi soojenda. Näeb otsad juba külmetavad. Siin on, siit jookseb 1 6-meetrine valk. Taga jookseb teine. See on niisugune 6x6 meetrit. Ilus ruumikas. Siis oli veel suur hullustus. Aga see on ka esimeste emotsioonidega ei tasu nagu kohe joosta.
Siin need on, siit läheb 1, 2, 2. Need kõik on veel peenikesed palgid. 20 on lado otsa läbi oma võtt. Mikrofon on alles, ikka on. See äkki kaob ära vahepeal. Et jah, eks vaatame, et praegu nii tee nagu olekski, et teekski esimese onni sinna. Teise onni võiks siia teha. 3. sinna alla. Noh, need terrassid asjad, mida vahel, et noh, eks see selgub jälle. Eks näis, kuidas need asjad on. Noh, need palgid ongi kakras. Maha lõigata. Kui ma sügisel rääksin, et tumbad alla teha. Tumbade peale, nagu et siia maa sisse neid asju ei tao, ei tee. Maapind on siin vahepeal nabani augud, vahepeal ei ole. Väga ebatasane pind ja kivine. Väga ehe näide. Ja ops. Hoppa, auk. Siin on kivi. Siin on mingi kivi. Seal on mättad. No nii, siit saab juba 1, 2, 3 nopib siit väljas üks arveldus, raie. Saaks ühe. Vist on liiga suur, jäme. Jäme. Et päris ikka lageraid ei tee. Igale poole muidugi istutab tups tagasi. Kurat, need küll ei soojenda mitte midagi. Vähemalt panete küll jumala, näpp otsad jumala külmavad. Ma ei tea, kus kohast ta siin soojendab. Midagi äkki vist ikka on soe, aga ei tea. Aga jah, mis siin ikka, anname tööle pihta. Sealt tuleb 1, 2. 3, 4, 5. Siis jääks siin püsti või midagi. Sealt saab 6. 6 jätaks alla. 6-st teekski nagu põhja. Tumbad ja asjad. 6 nagu räägivad minu uurimuste kohad pidi olema nagu palju. Siis palju, aga rohkem vastupidavam. Et nii palju, kui ma vaatasin, kes ka neid palkkonnikke siin ehitanud. Kõigil on tehtud kuusega see asi enamusel. Aga mis siin ikka? Hakkame siit pihta. Vaatame, mis vist välja tuleb. Nii, kus on muhke nöör? Ei saa kätte nekin jumala auto. Kuule, see ikka lahti on. See täis. Nii, mul oli näpp vahelis. Läheb küll. No ei. Võtan siit nurga tagant selle kohe soojenduseks. Hakkab meenuma kunagine töökoht, kui sai ka elektriplostide jaoks metsas käidud palke märkimas. Siis oli muidu siuksed spetsiaalsed tangid, panid puu peale, vaatasid mõõtu ja vastavalt mõõdule panid peale väärilisi 7 kuni 13 meetrini. Tegime nii, sealt. See on jäme, see jääb alles. See peaks olema väga hea.
mahtuma minu kavatsustusse. Jummala täpselt. Maa hea alles. Maa. Nii. Seda on kaks tükki. No jah, 25. Juba on väga külmunud. Kolm. Sellega siit vahelt teha. Uued peale kohe. See on vahele. See on peenike. Siit saab 2 tükki. Jep. Kolm, 4, 5. Ka. 6. 6, see siit välja, need jäävad. See jääb. Maha. Pakkab vana töökohas silmamuud tagasi tulema. Eriti midagi mõõta pole. 7. Nii. Okei. 7. Noori kuuski, pamake siia. 2 mändi kohe. Ma pean teid ka järgi tooma. Näiteks siit kohe 3. Selle ka vahelt välja. Siuke arvendusraie. 8. 9, 10 täis. Ütleme 15 palki koos. Vaata ei vist enam midagi, teid ka järgi tooma. Kohe võtan teid ka järgi. Veel üks ilus. Sellega saab 10 täis. Ja ongi pärast suitsutunt kohe. 10% tööst tehtud. Päeval pikkust on. Üle ei tohi pingutada. Nii. Vist on hea. See kuusk. Jääb maha, see jääb püsti. See jääb püsti, siuke allee. Väga hea. Ma arvan, et siit selja tagant tuleb 1, 2 ilusat paksu kuuska maha lasta. Ja nendega saab nalja, kohe näitan. Mitte nalja, aga nendega saab veel sellist huvitavat tööd teha. Üks on see, teine on see, sellist hästi jämedad. Aga see on mingi 40, üle 40 läbimuuduga ja pikk. Teile ka.
No, siia tuleb siuke päike sealt tuleb, ilusti see on õhtune päike juba peale lõunat. Noh, lõunaaeg peaks hakkama sealt tulema. Sups, läheb siia nuka taha ära. Sinna ta kuhugi suvel loojub. Tähe siuke ilusamalt naudingut ka. Seal vahel on üks kuivanud küttepuu juba paistab. Aga nende jäämadega just ongi see plaan, et teha seda, noh, mis see nüüd on? Põrand. Et lõikadki kohe sellest ka laua koha peal mootorsaega. Oi. Olen siin neid pilte ja neid videosi vaatanud, kuidas neid lõigatakse. Eks ta natuke aega nõudev töö on, aga just mõtlengi, et siukene teeski siuksed mingi 3 sendi paksused või mida iganes siuksed vähe paksud ja et neil on paras panna sinna kohe põrandale alla, eks sinna peale vaatab hiljem midagi kunagi, mis sinna tuleb sammal vahele. Alla tuleb peenikesed oksarisud. Et siuksed jah, et vaatan neid videosi igasuguseid. Keeran neid ka siia poole. Et vaatan igasuguseid huvitavad asju. Ahaa, mikrofoni akud saavad tühjaks. Väga hea. See on siia ammu kasutanud, noh, see on natuke aega veel kestavad. Aga noh, pole hullu, siis võtan mikrofoni tagant ära ja niikuinii ma kannan telefoni kogu aeg kaasas. Aga jah, just need palgid, need paksud. Sest ongi, lõikad mingi 3 sendi jämmesedust, võib-olla jämedamalt, 40 senti või 4 senti paksud. Siis kui on palk kumer, kahe poolt tuleb siuke kumeros, ongi need otsad lõikad ilusti kiiludesse. Ja siin on palgi vahele, et no nii ma olen vaatanud ka, kuidas on teinud seda paks plank nagu alla. Siis siin all vahel tuleb sammal, lõige alla siis lihtsalt mingi, võtad jumala suva, mingid peenikesed kuused, mingid kaikad alla, risti-rästi sammal peale ja on soojendus. Nii. Noh, eks see kõik jälle selgub, et kui versioone, kuidas nad ehitavad on, teevad selline nii palju, et kõigepealt on vaja nüüd teha palgid nüüd siia. Siit see 10 tükki maha laseb siia plirts-plärts. Ja siis mõtlengi, et mingi estakaad teha, mis sealt ülapoolt võtaks veel juurde. Päris maja lähedale ei lähe. Siit võtaks veel lisa ja sellest juba jagub. Jääb sinna siuke jah, ilus metsatustik ka. Siia nagu teeski väikse estakaadi. Ma ei tea, kuidapidi, niipidi äkki. Ladustaks peale, siis kunagi siin hakkaks neid koorima. Samas hea võtta kohe. Maja peale. Seal juba ülal saab keeratada neid. Ja, plaane on palju. Kõige põnev ongi see, et sellest, mis sellest välja tuleb, et noh, kokku hakkaks ehitama, see ongi, et jätaks need kuivama. Siis mingi jaanipäeval, peale jaani äkki. Peale jaani vast siis, et juba hakkaks kokku nüüd laduma.
kas jõuab talveks katuse peale või ei jõua, ei tea. Noh, mingisuguse ikkagi saab ajutuse. See on, kui sul on ideesi, kogemusi või niisama mingeid oma nii-öelda ideesi, nagu minulgi praegu need on kõik on nii lihtne, väga lihtne. Nende 3 palgiga ma sain juba vastused kätte, et see ei ole nii lihtne. Anna aga kõik kommentaare tulla, et igasugune mõttevärk on väga hea. Jah, soojendus kindlalt, midagi nad ei soojendanud. Aga jah, eks ma siin nüüd vaatan, suitsu ära ja kuskilt poolt midagi. Nupud on sees, 100 peal, ei tea. Buffalo, kõik on, poes on kõik ilus, reklaamid on ägedad, reaalsus on midagi muud. Maksid ka ikka, äkki see mingi 60 €, ei, 46 €. Midagi pealt on soe, käe pealt soe. Näppu otsad jummale külmad. Ärge ostke, ise teate, ostke. Jah, suitsu ära, siis hakkame siin nüpeldama, vaatame. 10 sai. Väga hea. Ise ka seda asja poolt siit tõsta. Siit tahaks nagu otsa maja juurde. Siia on panin nüüd 10 tükki ära, sealt ka veel mõned. Siia kuskil tuleb estakad. Ifi on. See ongi ülalt, saad neid jah siia ülalt alla libistada, sealt on juba lihtsam neid vedada mööda lund. Aga on igasugused neerid asjad olemas ja eks seda vaatab. Et nüüd lähekski seda äärt, nagu sealt ülalt veel võtaks, eks see siilu ja seda äärt mööda, kus sisse tulid, et sealt siis veel juurde, vaatab palju tuleb. Siukse harvendusraie pilguga. Lahe. Aga mis seal ikka, jätkame tööga.